Kerala fi sanela sanela emin romani akterka bute bershingiri penjardi romani akterka ko mashkar ko romani kedina kana i averteda i ne samo ki romani kedini ki gajigani kedini ki utarali Makedonia amaro sebebi so kera lafitano oneve aktualnosti ili oneve aktivitete pano baš lakiri lakur buti kiribe sara akterka i trujal su Kerala javer buti sar profesionalno numa o akter so lakiki duša suske diplomirimi akterka em adava najšukar džanela najšukar Kerala ale mi sila angažmani a so bubuterka di kenko avute neko brda kikja baš od ova sanela so provociri njamate a karaptu ko intervjutano od ova so sense ko bijenale ki Venecija kote so sjan delotaro ko aktersko timi vašo filmitaro Goran Stolevski domakinsko za početnici i vakar mi ga pobude sarali ideja gdje sam ki realizacija taro od ova filmi pa posle kronološki gdje jakava gdje ko gdje Venecija. Da, važi prvo te vakar v tkev sa sto su kan njerman ki tli emisije ili ki tumari televizija gdje ne nadeka strašno boža vinavat men celo ekipa tumari sar te koleški em tu. Ovem sa ste prvo pred se sopratine nama. Dak, napred je kurko duira njemam taro bijenale tari Venecija. Точно таро Горан Столевски о филми Брак за почетници или Семејство за почетници сари да те. Морате објаснам дека тано о филми најконкретно конкретно само сними Моро Менге, ама о главна ликјата не Рома. Керала Палафи Рома не, гаджика не е манглика не. Повеќе и романи чиптани нагласи ми е, побаро делотари локацијата, но скоро Овтогар деш проценти, а сними мок и комуна шуторизари. Те вакирав побутер на ете, вакирав побутер таро филми, пошто премиерно Гелоко Биенале ка велак на Команаки 23. Сабота, прво две правилапе о филми Егура Нескора, а негде 27 или 28 на Мангава те давне саве лажна информација е да тенцара велак о Синеплекс Скопје, со значила Менгетано ко Скопје, прво пути премиерно. Два значила дека ковен лично покани ме ако на мандартари продукција сигурно. Сарлилум тан ме која два филми, хем со месум која два филми, ми ме келава дај ко филми, дај главно Ликоски, да е тани таро главна Лики и Алина Шерман, тари Романија и актерка, Джанина Ласарине. Ме келава лакири дај, ко сау филми налава по бутер простор таро 3 минутија, а мод вајтано е к актерско доживување ко сар ди келале, е ми си бари улога е дај ако филми, ко сар мангела неква келали, дај песке дај. Морате вакирав интересно податок, ама реч, аве Рома кола со етане аматера, одвајтано Самсон и Мија, буквално ко право израз Чорги сцена е аплаузенцар Буджене Ровля Керге, паша и мате претеринав 2000 манушаки сала ко биенале, ко те со Аджкергелен кололоте пико, палодова кололоте пико и те пире нешто и на джана престиж тароса, али на несвестна коле коле улога и инга ренапем, коле која гордост ко садава. Точно, точно, точно. Значи, ман 3 минути, ман си нема најбаро гордост, па со Кирила Перленге лафи о филми негде джала сати 40, долгометражно тано пред са. Вакер гем тоќе локацијски, тано сними мо побаро дело ки шутка, па скоро сао актерија тане, главна ликја тане таро Скопје, таро Македонија, таро Шутка, директно таро Шутка. И Ана Марија тани исто таро Романија, о Владо тано таро Хрватска, ама обаре ликја е тани, ка повтори наман, точно, амаре. Например, и Мија со келако филми тани и Джаде и Чај, ој тани перфектно лико, која само си сила панчберш, ко ако нема крајот ке со лилум танко два филми, не само сар актери, туку лилум филми, лилум ко филми хем задача синеман сар коуче е жадаке, коисто време, ко те зосика јумла, практично е панчберш и сила нити дженела тексти, нити дженела те глуминал, а ка те си умсинела ке припомош скоро цело филми ек масек. Исто ја гаре Алинаки, Алина на Джанела Маричи и Романи Сарсо Керајала, амен Ашкарлиско, Баручиско, Гаутника, не. Исто лати да поможи њима која два дело. Локацијски поможи њим ко цело филми. Оглавно Аликја практично биримеа Мандар, преку Манде, преку Амаро Театар. И Мија Танитаро Даниели. Така да палева керава о најшуже Аликја која филмите не
Amare Roma. Și ai te fali namen. Să nu te că cobor coi namen cu acva filmi. Cobor talente si cu Roma, cobor Janava de codva tano biamo ne sar. Samo trenovare te odva talente te teko te chichkinele, te vazdele. Gianea e interesno podatok ki Italia pošto amen italijanski na Gianea, ma diklemo prevod. Pučene Gorane, koga Gialone li posladla smotri sineli, kere na lafi baš o filmi preto filmi sileneli. I pučenale само со завршенги проекција и починале. Извини, помашалите ва кирија ми ге кој тано професионално актери, хем кој на непрофесионално актери, пошто а мен ки проекција на штио со знањем кој тано професионалцо, кој на не. А катар дихила дека и си а мен звезде. Посебно ке равала фики шут, кој лајта не невероватно таленти. И мисна, би а меј, сар на джнава, сар те објаснав. Феноменална та не. Нешто со мангалите ва кирија баш и о филми, Gianea, e gajenge cu ea chiar ne romani pe, ali cu acad chele tari strana, me tu, sa soțim roma, Gianea care cane se zamerca, ama normal, ki se coia buti care chel pe zamerca, normal e adeva. Te prezena de că eu metus, e chel la pe la fiza comerția, cu sarinete. Tocino, tocino. Pripazinena de a neguinena dova amen sova kira romani pe soske vea gear te stare ni șutka na genava taro pazari pa glasno na genava soske te čival glasno sar kira ea lafi gene ali odvai nešto so ea maro autentično gene a nešto so amen od sliku i nelamen za čači paske amena gear živina ena ne adva na garna gara vela pe adva pa sine ko, ko je dosta komentarija da kana tu dživdinea ko je tan embešea И туке од ватам најсовршено од хан сар сар со јамење. Точно, точно, манге е совршено. Исто тоа сар аменти джане иде тоа кера ки Куба. Е, ма мене кој интерес од Дорига, можда кога дискриминирани го родоја, бе сар джин динаја. Исто сар амена кена ки Виена, тач, ки Венеција. Исто агаре, исто, баш е кегар, сар сова кергиан, значи нешто дикаја со аменге на не јасно, нешто со на не амаро и ствари од вај скрос ленгора. Ки генерали се амене на... Да, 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 да. Вакиријано ме ја ту дека канал негде 20-ти акава кока ко премиера ки Венеција му креле премиерно сега на крајот ки Венеција филм сари не о критике не скере актеринге вакиравате ке дека сине кобар позитивно кобар дала шан можност вакиравате ке дека дека саме на Катар со гелам значи тари Македонија си јам сине меј мија хемо Самсон Hemi Alina Shirvanu svariu eta ni tari Romania, ma kerava konkretno lafi Romenge. Numa samo sine šansa ti klo ki scena i Alina Shirvan, samo baš odva deka dženala škari anglika ni čip, pošto sine neli simultan taro angleski ko italijanski, taro italijanski, pa panda eklengiri na dženava španski, neli adla so Birinena, so i tano ko festivali, pošto akava sine sekako nagradencar i o filmi dobim ja peske šuži nagrada. Така да о филми сар критика да обиѓа ко највисоко, најучо нивело, така да о филми, пале кава керава, значи на нео филми, дај, дикле мака на мен романо филми, аква е романо филми, на. Значи на не романо филми. Обфати мојтано, да, обфати мојтано по бародело, се обфатнотано, точно, али по бародело, пале ва керава, ке лилео рома, така да... Саринен со силен шансе те авенте дикен некој Синеплекс старо 28 мислам на 26 завршено во Манаки. 28 па да, прво пати да, прво пати ќе би тоа му кенале кана сабота, а мен си ем поканиме со актера. Така да шајте да внеса во репортаро да таре чисто те дафту информација те дикен со десинала па да тем сарко прифатимо, значи аква филми ќе до прво пати публика ќе ко биенале ко фестивали ко те со сине над шел шелупинда филмија мо два филмија таро позната режисера Огорани на вакерава дека тано режисери тари трета четврта класа ама тано режисери гаджо кога со живела ки Австралија рачунинале сар странско режисери со мена бројнавале со странско режисери, со ке обживила ко тетово. Али со Астаргеј тематика те керала бути харитани сензитивно, на ете права повише мангава со повише те дикенле за да те коментири нен, пошто те вакер гюма кана, сигурно некој на ете сложно опетара да вас со месо кава керав. Джалава дека о филми прогласимо тано тари комисија, тари Македонија, те джал ки номинација, баш и Оскар, ки... Ки Македонија, да. Кој акала филми амаре, ови више номинирамо, хемо веќе джала на дикале панди Македонија, ки номинација куја. Така да, значи, само со дикле проекција или кратка на джанава трајлерија со дикле, добинја
добиња и номинација ки Македонија, заслужинала, надека на заслужинала, ектаро фина, ектаро нешто мотиви, светло мотиви, ако на нормално, на секај скека свиджине, алпе, ама мате би се раде дека живи на еко савко обштество, дека си ему кружиме са различна манушенца, значи на штите бири не е манушче, как е раве са лијаја лафи, на намангаве са не лајате ке равлафи. Ми знаа сајта не обфатиме целокупно живот, а дали ќе да ви викам па брак за почетници. А ти на кој два ја реци, машка вакти сето ја верда, лога која вера да филми, а и по бутер баш од два. Е па ме ми снаа дека Динги ми е кратко интервју на текнола ме јатка, ја мисли нава дека си не од два, само со почмен ги они лај, завршен ја таро Джейра Мадановски о филми, готово да ја клапа завршен ја, а да ва филми снимен ја па е негде па цело ни лај, мате претеринав, а да те си емсине ме окојло ми Емра Куртишова, околјата на дат, ме су ми тетка со Бајларала е дже, а и Емра Келе и дај, сари лошно дај, која со нам Ангела Толје пристап. Вероватно премиера кај Клод Джиберше, ама од вајта но интересно со и ко дже и тане де шутрин серије, хем ек филми, со ми знаа дека ка пагело рекордија таро српска филми, а си киле дже на е за поценувајно Клоја Вера, али и од дже и пачке дже. Одвајтано е кмли одскочено датска, баш и мли кариера, ке сарте вакира мле саранда бешенге. Со одва нешто со Шукар, со Гелюм, ки странско пува. Минге секако и странско пува во Белград. Хем текере ленгери чип лафи, ари на не са јек и српско чип, кој те со научин гамла. Али тано бут окей кога си ја вере манушенцар, ко ја вер круго, ја вер актера, ја вер режисера, ме мислам дека два филми канал Пандек по Барибути, од од еден, ајте вака распоредна лика. Джанија, ко професионалција, о хари дело да таро актер Луко, ке ја лафи ко филми, ако Джанија точно те 3 минути, а те 5 минути, а те делен, хема која чилан, достојно ко од вас оглуми не, але те мангелто и публика, те кинала два ту со ке реале, верујам ка роден било коте. Верујам дека ка роден. Доволно таро, околецке су сили, јак харите. Точно, точно. Те ракено сен сте, Джанен, дека да, ајќа кавајо лико месо родин гјумле, или да, кавајо дова месо родава цело време те дикавле. Така да, ке глумана е битно ко зомлеа тан, ко филми. Битно е тикле ове ко филми. Кога са вке баре филми, а баре траке со ваке рајамен, битно е тиклове, хем те дикентот. Хем те шу нем баш тук. Джанова, дека да колу успехно, се сарнички велики Србија да дова филми, да. Конкретно Джиберше, сериали да играно да, да. Ажи клопете керопе не си да. Бума и Джанова ту мен доста напорно сен сен туда околу да е ми. Сари не си им си не скоро ек масек си им си не сари не ангажириме. На клем фино, ваке рава тук е, не сар не во нешто аминге не, пошто ки Србија кана континуирано сними не напе филми за разлика тари Македонија. Ки Македонија малте неак на клонка протестиринен не, пошто крати не налеги буџет и нава кана така. Али ки Србија, мисна ки Србијата но Индија. Мисна цело време не, Боливуд мисли не, дека англа туте стварно сними не напе ки ко е курко сними не напе пан серијал ки Србија. Мисна хело, кај си ама амен. А амен, ко годишно ниво, дали шај сними наја ек филми джико дуи, со е о модерно тренд јак на роменге сними нена. Будже нене са растарге, пеки да јалка е роменгете сними нена. Да, сетите. Да, прекининг ја. Па, дуи била тој нешто прекининг ја, сушки сине критика дека романа не ја. Точно, ама после шутка шампиони, окей, ме надикавале да вас нешто од вајтано документарцо, кај тане са долгометражна филмија. Еге, например, кна стартуинела таро Кастриото филми, со етано режисери, ема овисто време, но етано продуценти, таро Косово, главно лико да тетано Дженгис Хусин. Ме да те сум пали продукција, исто пак појавинавам ако кратка дејла таро филми, со ске повише ета не машка улоге, али па таро са давао најбаро мотиви со крила пероменге бути интересно наслов. Само затоа што сум ром. Ек интересно наслов, ми знаа лескири прича е Кастрија Тескири, ов страшно обожавинала е ромен, ама и тематика, сар тематика, ме хари читингиумо драфтеле скоро на целосно сценарио, али тано супер. Мисна од Дженгиз ковал главно лико и едва ја џикеравате стартуинала два филми, веќе ек берша џикерајале, ама пошто нели и си јамен проблеми ја таро буџети таро филми, така да не сар сако тана чова е, ама на динама дека каджалам нешто најнево ако на сокерлапе исто ко те ме со
со калав јек шужо шужо тано до те те келав. Интересно бе са тетка келава. Не сар со начин ми нама дајте келав или не са ви ја нема. О, тетке, обилфија пошло. Па са тетке не зарчи ми нама. Че са тетка. Нешто сериозно, нешто. Ако приватно живот, мене сим сериозно, типи. Али јаке, тетка чи ве нама, али веројатно дике нама, дике нама сар онака постабилно. Значи на сарте објаснава два моменти. Тетка баш онака. Да, тетка сар тетка стабилно на дингјаман нешто онака џанеа подмукло. Ни си да јада на пример подмукло со муки на печавенем џанеа џанате дикен живот. Од вас со мангата кравтки е нај исто романо филми палева кравтки чудно нешто са роменге. Ај романе да ке рела пелафи да. Да. Интересно па дали ске дена паре. Да те дена паре. Дека ќе рела пероменге филм. Ама никако режисера Романе Тиклион, филмска режисера, сао гаджи керена, сао нарома керена, е роменге, мислава, хари, на не културно им, на не угодно, а менге. Со скете на оламен јек филмско режисерите. Можеш, треба те кера бути која менде, која маро филмаджиство, ко рома, те вас дено да ја дигра, дик, таро едукацијата, таро... Дик, шаја мени си јамен, шаја мени си јамен е сао филмско. Ајде пробинате джако фондијате да проекте ваша кава. Ама сепак родена професионална режисера, на родена аматера. Каде на мен, ама на ете, денамен Сарлен со денален, јак милиони, дуј милиона, панч милиона, каде на мен, дженеја, одовор какада. Ама ша и сијамен да ма на мањена тоа керим пер Рома, одеја тани јавер прича, одеја јавер причи, сијамен актера да се на векер на педе кај Рома, не и се. Тари дина дума о филми, викнула пе скейтбордот не е за девојчиња, онака тема со на е ништо поврзимо роменцар, али ако на кокава, кија каја денешница ме нажна, која романича е, на желате скету и нел, која рома ни чај не возглава тротинет или тот чако. Не знам, стварно, ама окей. И веројатно наслов, пака влечинал ја ја вер тематика, ја да те да ќе лава. И чај ингири тетка, ера ти, уствари, требен јако кастинг, па помести ја ман ја кастинг за 8 октомври, али сари да те не сар, ко последно периоди, буцум ки филмско трака настроји ми. Надека театар, мате Ахера ме да мате. Сериозно ги стедно пучива со ете нормално, мислам театарско глумица. На неа мен филмска глумица. Ама нормално, ако на секој кој те родел тут, мангијате пливине, набаш ја одова и си повише паре ко филми, ко театар, кереја за љубов понесао пути, кереја бизо паре да бути, најчесто кереја бизо паре, така речено бизо паре, пошто на не цена ко театар, со ске са кереја ко моменти. Ја не асари. О театар, ако на ко моменти, на дженава со ске мируинела, ма мате би сраки цело Македонија мируинена са о театрија, нели баш и од Мојра, од вана значило дека на не шанса нешто те почмино. Нешто најнево со мене Дженгизеа договори, најамен те керам сар со јака нам модерно кога дже, оддамна е више адва, на дженане се стендапија. Ама стендапија козум ка куена мен, дем козум ка халјовена мен, дем козум ка прифатине на мен. Прво мора те кера која маре поучи ме манушакола со ка халјовена, ка ја... Хајте ва кера... Ака е уметност. Уметност, ајке гер уметност. Лебе мој мари бе машкара менде, а те на сватине никој поединечно и санела осалија. Туку те сватинен дека стварно ја ржало животот им на е заебанција. Нели на е промена, тарове, да. Али по несао пути очачи педукал. Сине ти мене джанал, нели си дек фама баши очаветари ај гарабен кога ќе ја ја да, после или леле нешто ки која колави му абете са таро типе требела те извини ненту ме најна, па очаветари ај гара кола света не мисна, ако врви ола достигни ге мисна, ко најучо ниво мисна на еленге ола ме обожави на Валенсин мисна, страшно ме ленцар бари лум најле потреба со ске те извини ова што офтано уметничко работнико, ако нам е те извини нама, ако вакер гјум не се олафи човече или ако критикам гјум не се политичаре или најна имитирингјум, најденава е премиере. Стварно најденава. Или најденава ако најденава не си политичарка, како почминате глуминавле или те карикиринава ојшто керлалафи. Надикава соскет извини немпе. Која диклум дека извини ге почетар ја игара, просто чудингјума соскета не стварно алата не окей. Ема алата треба те живинен леда. Кој мангела не колена, мора амен да харите промени на мен. Со и сетиме кои на плане, вакерианки кој последно време о филмско лента не се растаргат од ко джайба. Ко бубајн, лилама, лилама, влечен јама, наскрос, наскрос, ма, те лилама скрос више на вават ми ги текерам. Интервју на дике, ама, око рига, ка джайба. Око те, ка дикаме. Али,
Da, ко последно периодо, последна дуйберша, па за рок дуйберша штар филми. А од театари стари? Па ваќе ргим тиќа, ка нас стагнирила баш и дека са и одмојра, ја не, мирној, али... Ода стендат комедија? Стендап комедија, да не... Бутани трендовско и Македонија дикава в реалната, не? Па сегди, Европа да ќе рладва. Европа да ќе рладва. Пошто дика и актери на Елен Бути, до реално, освен пе... Синхронизација на Точно, точно, на Елен, па на и Србија, али бе. Пошто на Елен, кова Бути, ќе ре на стендап, ја сигурно кома сег дуј пути, пошто на не е угодно тут цело време, пошто на ето програма, на ето програма со те ќе реджа, не? На е само тикло веки сцена, емка имитиринам на женава е куцо кај Митиринава, на нажна кај Митиринава Шабан Салио или на нажна кај Митиринава Габриеле. На. А што реа буквално, значи са реданка. Онака, значи са огафија, ем са учи пе, ја не онака. Бакерија неверојатно, која се е баскало начин, сушност обштество со... Комично, комично. Сигурно лако се ти немпе, хари навреди ме, повреди ме, али... Стартирине да гјарте дик хемпе дека... Јасно, мора харите дик хем кај. Па да, па да со скена. Дик, окей, та не ме на Бакерија, на Елен, добро ка испадија, али шукари харите да... А савко Али нова сајба точно, политичарија. Точно. Тоа ќе биде сериозна старке о политичко да, там. Да. Еќе на пример дава цело време договор на мене Џингизеа. Пошто нај комотно Илија Текрил Пелафи, пошто са околу ета недостижна. Нели ваќе ги мутки ари повише и најте дека мани манде да. Со Амендо двај корома ек Пикси. Хари нешто дена ту повише Јасјанки власт или Сјан еќе панда е Дуј филми, а не ти дикема, кокашка дикема, наси у меа савки. Али, сарте би ја знам, ти ке сали, од театарот секогаш си не аменде кога би овола не се о проекти, кога би си не се паре, о ерија гдин јама паре, кер ју ми е как шужи представа, кер ја бом дикела на 10.000, 10.000, со после, кај после представа, суските не успенја те дала преми репризно, пан да би е најари шо пути. Суски. А ке си неамен лавиринт, е аметеа. Нели о наративија со променин гепетаро здравство, нели? Јектаро пошуѓе представе, јектаро по-сериозна представе, која ки сцена си емзе не дуисати. Соске те на келпе репризна. Соске, саа човек од ова, кај си си паре. Нигде на помести најамен. Нигде абсолютно на помести најамен. Джа не ли со си немо лафим? Те на би става кава, пошто бут мангавате ваќе равле. Следно прилика кога ќе ра интервју, мора тоа негде Андре, ма тоа Авриал, каква е тано МКЦ поранешно културно центро, нас не амен проблемите с ними на Андре, ама баре процедури амен ги те пиши на, па. А Кирила Пелафи за професионален актер, Кирила Пелафи за професионален водител, ме знава, ало, а мен требала, бизо нисо сенс те примине на мен Андре, а на мен биш минути, ака те улем жрка пања, дур примин ги амен Андре. Па, бе ми стинава дека се па тронте ке работи ко романо културни Нели? Станоа? Па, е кеја да вас имам мотивите, ва кера. Значи, ака вас са поврзинавале, са ака вас окерила пена, како бетеоните беше аври. Ојавера те беше наври на мен, ака нека дикенака на ополитичајра, ака ја ленгири бути, усвари системско бути, ака ја, пошто нели са и си албанско театар, турско театар, и си гаджкани, и си штарпанч, ама романо театар не постоинала нигде, буквално нигде. Неко во момент јек пути, баре јек културно сала, јек културно моменти, кога со шај сари не те кедамен, не те кедамен ја нормално лав. Те делпац ке се не боршим, кај ка кера си некна, па ко студио ка кера, ка понашинава се не сарне се и политичарками. Па на мангавате ова во студио, мангавате ова кој не со културно та, наки. Ко МКЦ наштикува е, ало, светано, испод биш берш пурано. Хем више, да саран да даше. Од ова крила дека тренуте ке едно политичаре моја ве работи кој романи културно установа, кој се со савкија ликија като ви нен по Баруджаните. Па имено требела. Ема, ти кад керим па пошукар интервју да тарија Мариста. Хала Богу, ем кикнон тогаш режисера, актера, наджена, панда по Бутермануша на о баре, режисера о гадже, керена е роменге баре филмија, ема мен после ки сцена насијам ништо, теле сијам негде, а ола уклена ко пие де сталу преко сцене на джанава, ема ола фали не напе дека, ало, ромакер ги о филми, о ромакер ги о филми, а два режисери со итано режисери, лескро филми вас десалило, а мен цар.
Hema men vas dingem o filmi lesk. I men ashtite svatinav, sarsha yek puti sarine amen roman na shtio svesti na amen, deka i dosta troshki. Pa na, dosta više. Pa stvarno sa li dosta, mislim na celo kolači čoveče to. Nek leno la troshke, so ski amen. Yek puti to vas svesna, na džnako za milionja o filmi tano, lena le gadje, a roman lena човече, значи нас сарте објаснавте. На што ја половно врдате кинетки. Најсериозно керавате ја лафи. Која керава па лафи баш олове. Соске телено ја вера управо Рома. Цело живото, на само ки ко културна работника. Секој што на трошки ја роменге, опобаро колачи ја вера. Соске, а мен сем секој што не саве маймунја ги зигрина. Немој, молим. Значи шај, ако ја кар... Сериозно, ако вас сум сериозно да мангате дикен сарине, ем те боринаме баш од ова. Ке ме да бешава, ем настојнава. Ако нешто значи нела сарактера ти клона, врјал, на само ме, ако джингизи, панда козом и сијамен, сари да те козом сиема да ласием, те боринамен то воламен там пристап ко театар, ало човече на мангате бешава ка теки пув, ем ко бетоните керафту ја лафи, а мен сием, сепак авторитети ја ингарае. Најари трианда берше симан кариера, сарте објаснавтики. Трианда беше тари 27 дипломирингиум, хем со највише мрзинава. Ко последно период, верин мама крајот ке сали, саогадже, вики не намен ко кастинг ја роменг. Кала кере не баре ме дипломирингиум ки ромско квота, ки ромско класа. Па ме ки гаджка ни класа дипломирингиум, ма не има проблеми е гаджка ни че би јае. Никад на викингема, никад на викингема ко филмија, те глубинавка и се гаджка не филмија. Мора тоа е романе, ајде, аке сама реактера, рома, аке. Каз било тела? Кај викингелен? Кај со етано гаджикано филм? Мора тоа ол ром, мора тоа ол зајбанти, па те викинен. Соске. Ако апела джисари, не дека те на... по-сериозно пристап да те... Стварно, нека почемпе. Ама никако на дикенату, те треба ромка, знаеш, треба мајка, треба ова. Епа, ај, еве, нија санила, ќе ја викнеме на кастинг. Емра, Којло, Джане, еве, Джингис, Соске. Соске ко баре филми ја на викини на мен, Соске на викини на мен ко баре серијајла. Соске на викини на мен. Мислава... Треба да одговорите ден бут институција, бут мануша... Имено, имено. Дека мен да треба да те бори на мен. Ако на мен да те одбинав ко дуј филми ја трин, те вакирав најизвини, ту мен викини на мен само Соске сум месум романи. Те одбинавлен ко дуј трин филми, ама джен ја сар ковал. Ковал одва исто сар ко Джипси Меджик со сине со Келге са гадже романе актерки. Са со сине гадже, Келге романе актерки. Мислам од два периоди ке рала лафи панда ме нигде на сиумси. Нигде на сиумси, не сиумси не средно. Мора хари повише те бори на мен. На само ме ем ту. Хем панда ек деш джене. Мора те бори на мен сари не. За да стварно тој ушта морално да психички да физички ки сцена. Ја, оса ти станела баш аква лафикерима. Искрено. Најискрено си не. Најискрено лафикерима. Веруваме дека шунена, ја ме повутер сар и медиум достопаме и ке раја као два, дека трима о нивелот е ваздари, ки наска повари, а и трима ја мен дете ке работи као намаро ваздиба, има која страна, со ске шукарва кирија клафи, ако амен тикне букја ке джаја интересија тикне, а обаре целија на шавая, о гаджеле користина песко која се гласа. Веќ користинена. Е, веќ користинена. Така нади каја дека веќ користинена. Мате мука, никако мате мука. Па давај му апел. Аге,